uyakubona singena frustration thina because usanela ilenda uThixo akubeke nizawufana bancinci nibulawa into engenamsebenzi ufuna inyuku lele ngeyo yakho kude ngenixesha kuqumba umfazi ngokathi kuzawubekwa yena indoda ingabekwanga uba uMahleza ngexesha esimfumana ngalo kule cawa ungumveleli kulandayo bekuye uba uMahleza ndizibe ndichase ezo zinto ke kodwa ungayaziyo impilo yasemonti ungumveleli kulandayo kodwa uthe xa zapha wafika wanjengomntana kwathi kusithwa masikhe siyincokolele nto wathi sanuncokola nto ndifuna uyiqala ezantsi ngabile loo nto ngoba ithi indoda isepha ngosayinegotiator izawuzama ibuze uba ndizawufika ndibe yintoni ke ngosayinegotiator ke frustration uba uMahleza khangabe nayo nomama bayazazi ilevel bebekuyo bayazazi ngokuba uhamba ekweyiphi indawo and into emandi yinye phaa akuzuthiwa xa engena kwela Zulu kuthiwe molo mamdala ayaziwa nokwaziwa loo nto ibe idyuti yakho yalapha phaya kuthiwa sixakandini esithembekileyo nyukela ngasentla kutshiwo nje qha laa nto ithethwa nasemzalwaneni ongakhange afumane sikhundla sacala